Complicada. Moitas gracias, sobre todo, a esas nais e eses pais que lles enseñan aos cativos desde pequenos que a educación é un dereito.